Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 10 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor gireftaror ARSAr talac. Malaysiar boitók ASEAN Bormar mamela hól goríbor. France European Unionor modot Rohingya refugir. BNPr aros PM Sheikh Hasinare moddimar uore sáza dibor. Bormar military báfa sinta bút nogorí powerore thikai rakíbor. NUGr PDFor hámla, military motor Amerikar tek. Amerikanor cóoror faní banor cót maincór moot. Myanmar Arakan Stateor bútore nizor hókolla hátiyar dóijjilde dhai zibá ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief janab Hafez Ataullah híbar sáti loiyóna Bangladecór cóor Narayanganj sóde zaga híyanottú Rapid Action Battalionor torfóttun gireftar gorí Bangladecór Cox's Bazar adalotor modé híbare kessú mamelare tahkikat gorí zaibolla buli pec goijjé dé híbar modé héndilla híbar uore sairgúa manúic kún goijjé dé mamela loiyóna moddima diyé dé ér bútore ek lombor modé zibá DGFI, Director General Forces Intelligence ekzon dé, héndilla zibá CID, Criminal Investigation Departmentor zimmadarore héndilla kún goijjé dé mamela loiyóna moddima kúille dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modé héndilla Bangladecór investigation officer Muhammad Gulamor torfóttun 7 dinolla híbare talac gorí zaibolla rimandor modé diyé dé héndilla mamela híyanore Bangladecór Cox's Bazar adalotor torfóttun 3 din foijjonto híbare rimandot talac gorí zai baade muúmikká híbare lokkafor modé bon gorí rakíbo buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Bangladecór hókumote híbar mamelare lamba foijjonto tanatani gorér ar sáitor torfóttun kuthor modé híbare hon tarikot tuliyóna héndilla ziyól mare eri de yían aijjó sáf gorí zana nozar buliyó hoiyé. Yían óiye dé ARSA Bangladesh report. ASEAN decór soddar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Hassan odde Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror modé ASEANor boitókot mocora goijjé dé íbar modé héndilla Myanmar zalem Military Councilor toita Minister Chai Yong o héndilla ASEAN Secretary General Mister Kao Kim loiyóna mocora goijjé dé híbar modé muúmikká Bormar mamelare hon torika loi hól gorí zaibo, sóiyi torof dimokrasi boni aibólla dé, decóittar torfóttun muúmikká sáde hé mutabek boni aibólla dé, ASEAN corotor uore muúmikká fañssán loi mamelare hól goríbolla buli ASEAN Secretary General Mister Kao Kim edde Malaysiar hókumotor Foreign Minister torfóttun Bormar Military Councilor toita ministerore aros goijjé. Ehónor thaimor modé ASEAN decór torfóttun Bormar mamelar uore perecani dé héndilla miliyóna mamelare hól gorí zaibolla buli Malaysiaye toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé ASEAN report. Bangladecór toita hókumot Chief Advisor Doctor Yunusor hókumotor Foreign Secretary Mister Asad Alom edde France Europe Unionor ambassador Bangladecót asé dé Mister Richard Bill loiyóna mocora goijjé dé íbar modé zibá JRP, Joint Response Plan gorí héndilla Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkolore modot goríbolla dé Rohingyar mamelare cántir torof hól gorí France Europe Unionor ambassador torfóttun beca beci Rohingyar uore hámica modot gorí zaibolla dé zoldi sáñte hól gorí Rohingya ókkolore Arakan State Myanmaror modé dibolla buli France Europe Unionor ambassador torfóttun elan goijjé. Aró fúañtina Bangladecór bútore sóiyi torof dimokrasi dé héndilla cánti boni aibólla dé France Europe Unionor ambassador torfóttun Bangladecór hókumot loi mili ham gorí zaibo dé híyanor fúañtina héndilla JRP, Joint Response Planor modé Rohingyar uore modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé France EU report. Bangladec Awami Lig furan Prime Minister Cek Hasinar torfóttun híbar poweroré thíka rakíbolla buli héndilla decór bútore iskulla fuain edde decór youth miliyana horotal goijjé dé híbar modé PM Cek Hasinar torfóttun decóttar uore beca beci héndilla guli loiyóna lage dé héndilla sis loi hámla gorí zaibolla buli fulicoré hókum goijjé dé héndilla audio clip leak óiye dé híyanor fúañti na ehónor thaimor modé Indiyar modé zaiyóna sáhara loi táikke dé héndilla PM Cek Hasinaré wafes decór modé aní zaibolla dé manúic kún gora, mara dóra, zulúm gora, héndilla ódor bara kisúma zulúm ókkol goijjé dé héndilla mabolar uore sóiyi bisaroré faibolla dé héndilla toittia hókumot asé dé híbar torfóttun PM Cek Hasinaré Indiyattu wafes aní zaibolla buli BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir dé BNP Advisory Councilor Member Doctor Abdullah dé héndilla aró BNP torfóttun PM Cek Hasinaye decór bútore kún goijjé dé mabolar uore sóiyi bisaroré faibolla buli adalot torfóttun mozbut torika loi fáisala gorí Indiyattu aníbolla buli aros goijjé, ar híbar uore hámaka bisar gorí za foribó buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Myanmar zala military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 Decemberot decór razar president bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé dé héndilla mabala híyanoré bútoré bad diyóna muúmikká gór hísafe sói goré dé toitta hókumot hísafe bañdí zaibolla militaryye ehón kucíc goré dé héndilla mabala híyanoré siyasi daik ókkole báfa sinta goré dé híyanor fúañti na héndilla 2000 kanunor aicto estemal gorí muúmikká militaryye bút gorír buli hoi dahá diyóna parliamentor modé muúmikká lage dé héndilla manúic ekzonoré poumma 429 dé 427 loi héndilla poweroré gosái di zaibo dé héndilla halotot dahá zadde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé military counciloré kessú international daik ókkole modot gorér ar híbaré sáñt der héndilla ar kessú cóor ókkol hári giri hínoré wafes loi farer. Ehónor thaimor modé militaryye muúmikká bút goríbo hoódde mabala yían dahá dileyó bútoré cancel gorí toitta hókumot hísafe poweroré hámicá thíka rakí zaibo dé héndilla Singapuror siyasi daik ekzone báfa sinta goijjé dé híyan sana giyé. Yián óiye dé military report. US President Donald Trumpor hókumotor torfóttun Bormar uore tax maijjé dé íbar modé cótkora 40 percentor uore foijjonto tax loi zaibo buli hoi US President Donald Trumpor torfóttun statement ekkán Myanmar military councilor hañsé foóñsai dé híyanor modé militaryye tax maijjé dé híyanoré nosaiyóna Amerikaye military hókumot hísafe mani loiyé buli hoi militaryye beca beci kúci zahér gorér ar saitor torfóttun dec tobá óibaleyó lekin tará poweroré baár dece mani loiyé buli hoi tará aziya beca beci héndilla elan gorí aiyér. Military councilor Pegurain hoóde Tongu hoóde zaga híyanot hawai jahaz ókkol raké dé híyanor modé 11 war uore foijjonto drone loi hámla goijjé dé zibá BMW Brave Warriors Myanmaror daiye héndilla 11 war uore foijjonto kamiyabir torof furai faijjé buli yó hoiyé. Military councilor dé PDF loi lorai óiye dé íbar modé héndilla háit zonor uore foijjonto military moot óiye buli yó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé. Arakan State or modé beca beci zor onor zoriya héndilla beca beci fara ókkol luksán óigiyoi buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. American cóor Texas or modé héndilla faní banadde zorodde tuán ónor zoriya héndilla 105 foijjonto decóttar moot óina 150 uore foijjonto manúic tuwai lot nofarer buli yó Texasor hókumotor torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé híyanor fúañti Texasor modé héndilla beca beci faní ban ónor zoriya manúic ókkolor gór duar, gari gura, rasta gáñth ókkol beca beci luksán óiye dé híyanor fúañti manúic ókkol ehón begór hálotor modé fori giyé dé héndilla manúic ókkoloré US President Donald Trumpor hókumotor torfóttun modot gorí saibolla dorhás goijjé. Texasor modé ehónor thaimor modé din bodin faní bec ói aiyér, beca beci manúic ókkol biyaram loidde, héndilla manúic ókkol tuwai lot nofadde hálot loi sintar modé asé dé híyanor fúañti. Americanor modé beca beci zaga ókkolor modé zor boiyar ókkol din bodin bari aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.